Сәләм, дуҫтар! Бөгөн мин Анкараға килдем. Иртән Аңғара, Анкара. Һәм бына шундай хостел. Так, бында исем юҡ. Дипс хостел тигән. Һәйбәт, нормально, пойдет. Хәҙер Анкараның туристик урындарын ҡарап киләбеҙ. Хамам Өнө тигән бер урын бар, унда иҫке өйҙәр һәм шунан һуң Анкараның ҡәлғәһен күреп киләбеҙ, элекке боронғо ҡәлғәһен. Так, беҙгә был яҡҡа барыр кәрәк тора. Шул. Анкарала мин бер генә көн булам. Шуның өсөн бөгөн менә максимум йөрөп сығыр кәрәк. Уның матур урындары төрлө урында, шуның өсөн ҡыйыныраҡ инде. Ә менә әлеге мин әйткән урындар, улар нисек әйтер, бер юлда тора инде. Шул бер юлдан барырға була. Менә шундай бәләкәй генә урам. Бында йәшәйҙәр ахыры, фатирҙар, отелдәр ҙә бар. Ну, спокойно күренә. Анкара Стамбулға ҡарағанда тынысыраҡ урын. Сөнки бында ул хәтлем турист юҡ. Һәм ул хәтлем кеше лә юҡ. Бында әллә шаршылар үҫә ул. Берәй берәй матур урынды күргәс, видеоға төшөрөрмөн тағы. Әле бына шулайыраҡ. Анкарала 5,5 миллион кеше йәшәй. Стамбулға ҡарағанда, әлбиттә, тынысыраҡ инде. Стамбулда бер 20 миллион мигранттар менән неофициальный еще бер 25 миллион барҙыр. Иң ҡыҙығы, бында ла йүкә үҫә икән. Тимәк, йүкә балы булырға тейеш һәм бына урамда китеп барам әле йүкәләр, шулай уҡ ни, инжир, инжир ҙа үҫә икән. Так, мин әле Ҡыҙыл Ай тигән метро станция янындараҡ. Бында Анкараның үҙәге тип әйтергә була инде. Хәҙер бында был урамға сығабыҙ, бында колледж тигән метро станция был ерҙә. Ҡызылай минең артта. Беҙгә ошо туп-тура барырға ла барырға инде тигән. Әйткәндәй, Анкарала һыуығыраҡ. Бында бер 20, бәлки 18 градус булғандыр, хатта иртән мин өшөнөм. Хәҙер йылында ямғыр булырға тейеш. Ни ямғыр булманы, һәйбәт. Как будто бына Аллаһ Тәғәлә юлдар асты әҙерәк, шуны йәйәүле йөрөп видеоға төшөрөргә тип. Мин әле Куртулуш паркы, Куртулуш паркы ул ни, үҙаллылыҡ паркы тигәнде аңлата инде. Independence Park. Былай ғына инеп сығырға була. Анкараны тиҙ-тиҙ ҡарарға тура килә инде. Нимә эшләйҙәр ул? Өйҙәрҙе алалар. Үләндәрҙе. Шундай фонтан бар. Яңылыҡ паркын үттем. Арджилал Абидин тигәнме? Бульвар. Кисеп үтергә кәрәк машина. Анкараның шулар. Хаммам Өни тигән районға барып итәбеҙ. Унда иҫке теге Анкараның өйҙәре башлана. Бына ул Хаммам Өни тигән район башланды. Бына шундай урындар, шундай өйҙәр. Ya şöyle, benim bir tane Иҫке османдар стилендә төҙөлгән. Бында Hacettepe Üniversitesi. Ятаҡтар шәп, да? Ниндәй урында урынлашҡан? Туристический. Бында шундай төрлө кафелар. Ну, хаҡтары ҡыйбат ҡына. Altındağ Belediyesi el ürünleri pazarı. Төрлө бында. Ҡулға эшләнгән әйберҙәрҙе һаталар инде. Бижутерия фәлән. Efendim hoş geldiniz. Sizleri ağırlayalım. Kahvaltı servisimiz devam ediyor. Açık alan terasımız mevcut. Kahvaltıdan sonra fındık Türk kahvelerimiz ikram. Buyurun hoş geldiniz. Bunda kafe һәм отелдәр ҙә бар. Унда барҙыр инде ҡайҙалыр тағы. Ниҙәр урамдары, ләкин мин уйлайым шул уҡ, шуның өсөн ул яҡҡа кереп тормайбыҙ. Бында бына әйтәләр әле, сәғәт часовня 2020 йылда төҙөлгән, что ли, шулайҙыр. Бында мин уйлайым Ататүрк һәйкәле торалыр. Йә, был кем әле? Ниндәй Акиф? Мин белмәйем инде. Кемдәр икәнен. Бәлки берәй шағир микән? Яҙыусымы? Ҡара, бында яҙылған тарихи Карачабей Хаммам 1440 йылдан бик иҫке хамам һаман эшләй. Эшләгәндәрҙер инде, но уйлайым, шәп шундай урында. Так, инде бына үтәйек микән? Мында ҡайын да үҫә икән, ҡарағыҙ бына. Анкарала ҡайын да үҫә. Бына шулай. Иҫке Анкара. Ҡарағыҙ, бында Анкарала ерле йүкә сәскә атҡан. Бына шундай йүкә япраҡтары менән сәскәләре үҫә. Ҡарағыҙ. Тик бал ҡортлары ғына юҡ бында. Бына шундай ағас булып сәскә атҡан. Bak araştırdıysanız bunlar işte yeni dediğim gibi telefonda dijitalleştirme mi olacaklar, bir şey olacaklarmış. Бында төрлө офистар. İçerisindeydi. Ben de benim de onlarla başka işlerim de var aynı zamanda. Sohbet muhabbet edince dedim ya böyle böyle bizim genç bir arkadaş grubumuz var. Güzel işleri de yapıyorlar kendilerinde. Size ne lazım? Dedi ki bize işte Ямғыр һибәләй башланы. Бер йәшенергә урын булыр микән? Хәҙер ҡойор ул. Әле кеше әҙ, сөнки һауа торошо ла ҡамасаулай. Ваҡыя беҙҙәге һымаҡ. Миңә шылырға кәрәк бына был яҡта. Йөз еүешләнәм. Беҙҙәге һымаҡ ҡоя бында ямғыр. Төркиә ҡалаларында слив юҡ. Бына унда весь һыуға батҡандыр ул урамдарҙа. Бына хәҙер бына шул был яҡ тау бит инде, был яғы тау. Бына шунан весь алып төшә ул аҫтағы урамдарға и бөттө улар унда весь һыу эсендә ултыралар, скорее всего. Бына кемдер ямғыр аҫтында ҡалған. Хәтәр ныҡ ҡына ҡойоп ямғыр үтте. Һәм бына шунда, бына шундай матур урындар бар. Инде весь менә шулай иҫке өйҙәрҙе иҫке стилдә инде, дөрөҫөрәк әйтергә, иҫке стилдә төҙөгәндәр менә шул өйҙәрҙе. Бында күбеһе ниҙәр инде, офис, ниндәйҙер поликлиника һымаҡ, частный аптекалар. Tam benim köyler işe yaradı. Benim naylonlar işe yaradı. Buraya araba girmez ya. Araba girmez diyorum. Şu sağdan içeri girecek. Tamam abi eyvallah. Tamam eyvallah. Менә шунда шулай. Olur. Бында дөрөҫ төшөргәндәр. Ҡай яҡҡа барыр? Был яҡ матурыраҡмы, был яҡмы? Был яғы матурыраҡ күренә шикелле. Боронғораҡ. Был яҡ. Ярар, бер барыбер дауам итәйек. Ямғыр яуһа ла. Таштар. Ҡулға эшләнгән бер төрлө менә. Neyse dön. Aydın Bey vardı yoktu. Kamer Hocası da vardı. Ya. Төрлө таштар. Тарихи Килавоğlu Han Çarşısı. Базар типа. Ah ben kendimi nerelerde bulsam, çekilsem sahillere. Tamam, burada yiyecek de var. Бына ул Анҡара ҡәлғәһе. Türkçe Ankara Kalesi. Көнөскә ямғыр яуа. Ләкин барыбер инеп сығабыҙ, ҡарап беҙ. Камераға әҙерәк объективына һыу төшкән, әле ямғыр тамсылары. Бында Gizli. Annemin anlatma Tarihi gider. Kalabalıkları. No, eso es, que de verdad que aprendió en ese momento das la vuelta y decir, ¿qué puedo hacer? Ha, бында ла мәсет бар. Ҡалғаның эсендә уже был. Köpek. Ямғыр яуһа ла, һибәләп торһа ла барам, мәсеткә. Шул әллә ҡайҙан 5000 километр яҡтан, алыҫлыҡтан килдем. Хостелға түләнем. Çok iyi abi ya. Kapının da amına koy, sen de amına koy. Amına koydum ki seni oğlum, evin içindesin. Бик йәл. Бында бикле. Ну ладно. Бында бөтөн Анкара күренә инде. Хәҙер башҡа еренә барып ҡарайыҡ. Тағы булырға тейеш. Теге яҡ ситендә. Ямғыр булған өсөн унда бикле тип әйтте. Бикләгәндәр. Ну, тайғаҡ була икән. Шуға күрә. Ну, ладно. Башҡа яҡтарын ҡарап. Бына төрөктәрҙең өйҙәре. Шулайыраҡ булған элек Осман заманында. Әйткәндәй, бында йәшәйҙәр. Бына машиналар тора. Өйҙәрен төҙөтәләр. Һа, бында тағын бер мәсет. Ҡояшлы булһа башҡа бер күренеш, ямғырлы булһа ла башҡа бер күренеш. Ниндәйҙер бына былай ҙа матур күренә икән. Башҡа төрлө матур күренә. Анда ни частный маршруткалар туҡталышы, һуңғы туҡталышы. Аҙаҡҡы. Шунан китәләр бөтөн Анкара буйлап. Был иҫке өйҙәре бында. Под снос ахыры был. Бына весь боҙғандар был яҡтарында. Бына ошондай урында Анкара ҡәлғәһе тора торған элек. Бик һәйбәт урында, бөтөн яҡ күренә бының. Өҫкә барып булмай инде, ну ладно. Бик боронғо ҡәлғә, әйткәндәй, төрлө цивилизацияларҙың ҡулынан ҡулына үткән төрлө цивилизациялар алғандар. Беренсе теге ликийский булған ул, шунан ниндәйҙер гректар, шунан һуң килгәндәр не Византия, Рим, халифат, шунан һуң ниҙәр османдар. Османдар баҫып алғас, бында теге уларҙың баш ҡалаһы була. Ул ҡарап күгәрсендәрҙе. Ошонда өйҙәрҙе яңырталар шикелле. Белмәйем, ер тетрәү булһа, бигерәк слабо тора был. Но ниҙәр миңә оҡшаны. Керамический ҡыйыҡ яба торған ниҙәр балсыҡтан эшләнгән. Районлары бар да. Yıkılabilir, емірелерге мүмкін деген. Ну, тағын бір хамам. Элекке хамамды яңыртып, хамам кулланулар. Был Мелике Хатын мәсете. 2017 йылда төҙөгәндәр. Ни өсөн улай ҡушҡандар? Мин аңламаным. Ниндәйҙер бер бай ҡатын булған, ниндәйҙер бер султандың, сельджуктарҙың, сельджук султандарының, анатолийский сельджук султандарының ҡатыны булған. Вот, шуның исемен алған инде был мәсет. Ул бер мең өс йөҙөнсө йылдарҙа булған, йәшәгән инде. Ай, бер мең, так, бер мең ике йөҙ туҡһан алты, эйе, бер мең ике йөҙ туҡһан алты, бер мең өс йөҙ. Эсенә кереп сығайыҡ икән әле. Мин уйлайым хәҙер, ул теге валиде юҡ. Мехримах султандыҡҡа оҡшағандыр ул. Хәҙер күрербеҙ. Бик ҙур мәсет, машалла. Бында шулай уҡ Коджатепе мәсете бар. Ул ҙурыраҡ, егерме дүрт меңгә кеше һыя. Бер мең туғыҙ йөҙ һикһән етенсе йылда төҙөлөп бөткән ахыры. Ну, унда барып өлгөрәмме, юҡмы, мин белмәйем әле. Әйтә алмайым. Өлгөрһәм, күрһәтермен. Хәтәр ҙур мәсеттәр бында. Бында ниндәйҙер музей һәм йәшлек паркы. Нурсултан Назарбаев. О! Ниңә унда фотоға төшөргән икән? Ладно. Панора тигән ниндәйҙер торговый центр. Бында One Tower тигән ошондай бейек бизнес центр. Был Анкараның сите уже көньяғында. Был юлда бынан дауам иткән Нигә бара? Афьонкарахисар, Анталия. Ҡарағыҙ, ҡайынды нәмә эшләткәндәр. Ничего былай декоративный ағасҡа эленгән. Бына шул ниндәй ағас икән ул? Миңә оҡшамай. Был дочерняя организация исламского сотрудничества тип яҙылған. Бына ошондай Сес Эрик. Ал беҙгә Түрксой. Кәрәк, Түрксойға китеп барам мин. Стамбулдан һуң Анкараға килгәс, ауылға килгән һымаҡ. Бейек-бейек биналар. Һәм бында бына Түрксой. Beğeni beğeni beğeni. Evet, verecek var mı? Men xursand to'playman. Onda Şu benim bir bilir misin acaba? Öğretti onu. Şu internette bulamadım. vaqtim bo'lganda da bo'lganda vaqtim bo'lganda ko'rsatgan Ankara. Бирок жакшы болот. Бына был Ҡыҙыл Ай тигән Анкараның үҙәге тип әйтергә була бында. Ошондай урын, оживленный, бында метро, бында Ҡыҙыл Ай милли паркы, бында ремонт бара ләкин. Төрлө шопинговый неләр, магазиндар. Минең хостел был яҡта булған. Бына ҡарағыҙ, шундай урын. Барабыҙ Коджатепе тигән мәсеткә. Бер 10 минут йәйәүле барырға Коджатепегә. Бында урыҫса ишетелә. Бәлки туристар йөрөйҙөр. Tabii. Gelebilir tabii. Aşkım genel mesela turistler almasa. Бына шунда Şemsiyeler. Çankaya Belediyesi. Зонтик. Төркиәнең төрлө ҡалаларында шундай мин ниҙе күрҙем инде. Нисек әйтергә, бына шундай. Шулай биҙәйҙәр инде. Ҡайбер урамдарҙа. Юлды бер ҡарайыҡ та. Ул яҡҡа барырға кәрәк миңә. Бына Коджатепе мәсете 1987 йылда төҙөлгән. 24 мең кеше һыя был мәсеткә. Осман стилендә төҙөлгән. Был Анкарала иң ҙур мәсет. Все-таки кисен килеп еттем бында. Өлгөрмәйем дип уйлағанмын.